Our left foot weighs minus 63 kilograms. Repatriate. Есбегүл Куюлова Жуаныш белдесуіне шықты. Бұл әйелдер 63 кило. Киоми Ватанабе филиппиндік балуанмен. Ай, мені тамаша, Есмигіл. Шабулды филиппиндік бастаған, бірақ Есмигіл қараңыздар мені. Осылай үрескенде 13 секундта мені. Тас талқан шығарды филиппиндік спортшы. Ватанабе құштарын алып алға ұмтылған еді. Шабулды сол бастағаны еді. Қарымта шабулға жүгін Есмигіл қарсыласын алып дорап кетіп, 13 секунд айқын басымдыққа ие болды.